kultuur on midagi sellist, mida sa ei näe, aga kui seda pole, siis sa sured ära. Nõnda on kirjutatud Kanuti Gildi saali paariletile. Tuleb olla tänulik, et Hardi Volmeril on valminud animatsioon Olmeheidutus, et Karoliina Pihelgasel ilmus luulekogu Õnnekangestus ning et Tiit Pääsuke oma 30. isikunäituse kokku on pannud. Muidu sureks ju ära. Hardi Volmeril valmis uus animafilm Olmeheidutus. Olmeheidutuses näidatakse meile sellist klassitsistlikku utoopiat või mingisugust kollaaži sellisest muteerunud klassitsismist, kus kõik inimesed on just kui ühe malli järgi löödud, kõik näevad välja nagu kulturistid ja Kristiina, olles sinuga koos seda filmi nüüd vaadanud, kas ütleksid, et see utoopia on utoopia või kõnetab see film mingisugust kurba kohta praeguses ühiskonnas? Minu jaoks jäi see kõlama kuidagi nii, et see on film inimestest, kes on nii-öelda ise endast lahti ühendatud. Et need on need inimesed, kes ei ole kontaktis ise endaga, oma tunnetega, oma vajadustega, sellega, kes nad tegelikult ise inimesena on. Aga nad järgivad mingit väga täpselt ette antud struktuuri või süsteemi, mis selles ühiskonnas on õige ja vale. Heidutus on viimasel ajal populaarne väljend. Mul on hea meel, et see on eesti keelne kõik. Heitunud inimestest räägitakse, kes on... ei tea, kuhu minna, mida teha ja on hirmul ja see on adapteeritud nüüd riiklikule värgile. Me räägime heitunud riikidest või ühiskondadest minu arust. Et see on nagu kuskilt nagu militaariast nagu taas tulnud see heidutuse teema. Aga olmeheidutus on muidugi tähendabki just seda kodust. Kodust sellist väikest delikaatset ebakõla. On inimesi, kes väidavad, et indiviid kui selline on seest tühi, on lihtsalt üks vaakum, mis imeb enda sisse igasuguseid välismõjutajaid ja siis sellest segapudrust või sellest keerisest moodustubki siis mingisugune sattumuslik isiksus või indiviid. Aga mis on selleks indikaatoriks või selleks tõestuseks, et inimene on jõudnud kohale, et inimene on saanud nüüd ise endaks? Aga et selle sa võib-olla tunned elus siis ära, et kui sa teed mingi tööd või tegevust, mis siin tõeliselt nagu sinust tekitab tõelist rõõmu, et sa oled endaga hästi kontaktis, et sa võid teha seda lõpmatuseni ja see tekitab sus nagu sellise kõrgendatud lendamise tunde või hästi mõnuse tunde, et aeg ja ruum kaovad su ümbert ära, et siis sa teed võib-olla elus õiget asja ja siis sa oled kontaktis oma hingega ja selle sügavama olemusega, mida sa siis ka väljendad läbi oma tegevuse. Film räägib ju enne kõik kunstist, kunsti tekitamisest, loomisest ja kunsti interpreteerimisest. Seal on selline loosung, et omnes sunt artifices, kõik on kunstnikud. Noh, peaaegu olen sinna välja jõudnud, kes vähegi midagi teeb, mida vähegi annab teatud diskursuse raames kunstik nimetada, siis ta on kunstnik ja nii minugi. Näitlejad, need inimesed, kes seal tegutsevad, on kunstnikud. Nad ei loo küll midagi, aga nad treenivad selle nimel, et samal ajal sünniks ka kunstitaies. Minu jaoks see film näiteks rääkis sellest, et kuidas näeks välja ühiskond, kus kultuur on dissipliin. Seal on peategelased on heerosed, noh, sõna otsases mõttes nad on treenitud, disiplinid ja aga see, millega nad tegelevad, on kultuur.
Nad mängivad erinevaid instrumente, nad käivad raamatukogudes, nii et tegemist on kultuuriheerostega. Ja kogu filmi läbivad sellised teramesed sitaadid, näiteks, mis on õigemini parafraasid, näiteks Senekalt pärit lause, et kultuur on looduse jäljendamine, ja sellest on filmis saanud, et kultuur on jäljendamine. Kõik, kes seal vähegi liigutavad ennast, on elus inimesed, jah? Ja nad on põhiliselt nagu ühte klubisse koondunud nii-öelda kehakasvatajad või musklikasvatajad või nii-öelda inimesed, kes on otsustanud oma kehast kunstiteose teha. Et nende treening käib selle nimel, et hästi sitke ja musklis ja ilus välja näha. Et noor ja ilus keha on, jah, nende paleus ja nende kunstiteos on, nende taies on nemad ise tegelikult ja see on omamoodi võluv moment selle asja juures. Vahetult pärast esilinastumist tulid tuttavad keskealised daamid minu juurde ja see oli mulle küll suureks üllatus, mina ei oleks elades osanud ise nagu selle kandi pealt nagu seda filmi vaadata. Nad nimelt olid täiesti veendunud, et see on kõige homoerootilisem film, mis Eestis on tehtud. See film siis piltlikult näitab sellist utoopilist ühiskonda. Ja kultuur sarnaneb siis kehakultuuriga, on seal see allegooriline metafoor, tähendab dissipliini, tähendab tööd, tähendab enesekontrolli, tähendab kollektiivset tegutsemist ja millel siis filmi lõpuks vastandatakse siis midagi seal, noh, konkreetselt vastandatakse, ütleme, beat-kultuur, mis on siis kehalt nõder, aga võimalt siis eeldatavasti vaba. Kas me võime kokkuvõtteks öelda siis, et loodetavasti nakatab Volmeri film meid ideaaliga nimega tasakaal? Jah, et ma arvan sama. Aga just see teema võiks olla see või see kukkuvõte, et see tasakaal, et selle peale sa pead ise leidma ja enda sees. Ja keegi väljaspoolt ei saa sulle öelda, missugune see tasakaal peaks olema ja mis on sinu jaoks õige. Isegi kui ta on nii kõrgete mõtete ilu ja harmoonia teenistuses pealt näha see idee.